Jajanin semuanya, mendingan kita cari tukang kuenya dulu dong. Iya. Neng-neng pada beli kue aye. Iya. Wah, iya deh. Tunggu. Ya. Hari. Assalamualaikum. Salam. Dia nih, diomongin aja datang lo. Biasa, biar panjang umur. Panjang umur. Lo tuh diomongin bukan panjang umur. Tau gak lo? Panjang jempol kaki lo. Dari mana aja sih lo? Blok M ngeceng lo ya? Kan tadi Ayu udah bilang kalau Ayu tuh ke Blok M tuh mau beli dompet. Elah, beli dompet aja sampai gini hari. Coba, apaan sih? Mau lihat? Coba. Jangan. Ayu aja yang beli tadi aja ngeliatnya sayang-sayang saking imutnya. Ih, kenapa coba? Apa sekarang harus diisi sama duit belanjaan. Ngapain nadang-nedeng? Minta duit belanjaan. Ya elah, kemarin juga baru gue kasih loh. Ih, kemarin mas kemarin, sekarang mah lain lagi. Ah, duit. Ayo. Nah, cukup. Oh. Ih, 1.000 beli apaan? Ya elah, lu ngegoreng beli minyak tanah cukup. Udah cepetan sini ah. Udah nih, toh. 2.000. Cepetan. Ya Ini elah. mah nggak malu apa sama perut nih. Ya udah nih, tuh 3.000. Gua nggak kasih nih, Ih, ayam siapa tuh? Mana? Itu tuh. Mak. Iya. Yaudah, begini kan jadinya asik. Masak apa sekarang? Lu nih, gua belum makan dari tadi pagi. Yaudah sekarang ayah mau masak. Sekarang abang keluar aja dulu sono. Dih, ngusir. Ya ini maksudnya mau masakin nggak? Udah ya. Pokoknya kalau gua datang, lu masakan udah selesai, gua mau makan di sini. Iya. Ya? Iya. Si Udin sama Umi udah pulang? Gimana sih? Udin sama Umi kan lagi di rumahnya Po Gambreng, saudaranya yang di Parung. Oh iya lupa. Lagi nginep. Lupa. Sama anak sendiri lupa, dompet aja digedein tuh. Ya. Ah. Udah sono. Iya. Ya deh, pokoknya siapin ya. Dah, Assalamualaikum. Salam. Udah kagak ada. Sekarang ayo mau puas-puasin ngeliat nih dompet. Makin tambah imut aja nih dompet, apalagi udah diisi duitnya. Yalah. Taruh di mana nih? Taruh sini dulu deh. Dapur dulu deh. Nya. Ayo main dulu ya. Mana lagi mantan? Ayo mau main dulu. Tapi loh kok dompet ayah ditaruh di sini sih? Wah, pasti nyak nih yang nerusin. Tapi kagak apa-apa deh. Ayah kagak usah repot-repot nyari nih. Nyak, ayah pergi main dulu ya. Ada janji sama makan dulu, Put. Ah, ntar aja. Ayah ada urusan nih, cuma sebentar. Jangan sore-sore ya. Iya. Lah, mentang-mentang libur, bawaannya ngeng mulu. Loh, dompet ayah mana ya? Tadi ada di meja. Duh, nih dia. Duh, Ilham. Kok ada di situ sih? Sama si Put. Kita lari, kuda lari, kejepit. Kosong, kosong, kosong. Kosong, isi, isi. Kosong, kosong, isi. Minta duren, apel. Dua-duanya deh. Satu aja. Satu. Habis dua-duanya enak gila. Satu aja. Yaudah, duren deh. Yaudah sini. Wak, wak, bung. Nasinya nasi jagung. Balap, balap, balap. Kita lari, kuda lari, kejepit. Kosong, kosong, kosong. Isi, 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 kosong, kosong, isi. Minta kue apem, ape dodol. Apa ya? Apem. Dodol. Dodol. Iya, dodol betul kan? Iya. Ada lagi. Wak, wak, gung. Nasinya nasi jagung. Lalapnya lalap kampung. Weh. Belum. Jangan duduk dulu, jangan duduk. Nih, lu pada semuanya mau gua traktir nggak? Mau. Ayo ceritain. Ayo punya duit banyak. Masa sih, Put? Masa sih, Put? Gak percaya? Lihat, Put. Mana? Mana? Tuh. Ini dari mana tuh, Put? Dari bidadari. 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 Nah, kalau mau dijajanin semuanya, mendingan kita cari tukang kuenya dulu dong. Iya. Neng, pada beli kue aye. Iya. Wah, iya deh. Tunggu. Ya. Nih. Tunggu dulu dong. Sebelumnya, ayah mau ngenalin diri ayah dulu nih. Iya dah, cepetan. Ayah ini tukang jualan baru di daerah sini. Iya, nama ayah Mbak Poni. Poni yang kata rambut itu ya? Iya. Bukannya poni yang kuda poni yang suka di luar negeri. Ye, ini lagi. Bukan. Nama ayah nih ya, nama panjang ayah. Mbak Poni lah. Gitu. Nama panjang ayah lagi. Ada lagi. Ada. Apa? Mbak Poni lah ya. Udah. Ngomong-ngomong tuh harga kuenya berapaan? Jadi beneran mau beli kue ayah? Iya. Masa kecil-kecil udah punya duit? Po. Masih kagak percaya. Lihat aja nih, Po. Lihat tuh, Po. Wah, apakah ini duit, Neng? Iya, ini benar duit, bukannya jam. Oh iya deh. Ini. Apa lagi, Po? Tunggu dulu dong. Neng, sebaiknya jangan semuanya deh yang ditraktir. Ayah berabe nih nanti ngitungnya. Alah, tenang aja deh, Po. Ntar ayang hitungin. Bener nih, Neng? Benar. Iya deh. Yang penting kan isinya oke lah, Hai. Bisa buat beli lipstick, beli bedak. Lis, udah deh. Lo pulangin aja tuh dompet. Lagian juga itu kan bukan dompet lo. Kenapa sih lo sayang-sayang kayak gitu? Siapa bilang nih bukan dompet Aye? Bang, nih dompet udah ada di tangan Aye. Ya berarti nih dompet ya punya Aye dong. Tapi pan itu boleh nemu. Justru tuh sesuatu yang ditemuin menjadi milik orang yang nemuin. Berarti nih dompet milik Aye. Kasian kan Pan Lis orang yang kehilangan dompet itu. Ah, sebodoh ah. Kalau Bang Dodon kagak mau ngambil duitnya juga, Aye kagak pakai kok. Ih, amit-amit. Ngapain makan duit haram? Duit boleh nemu. Ih, asal ya. Bang, kalau duit boleh nyolong tuh baru namanya duit haram. Ini sih bukan duit haram, Bang. Rezeki. Enak aja. Malam-malam masih pada ribut aja. Kan malu sama tetangga. Abis babelut tuh. Kok nyalain papi sih? Mami lo duluan tuh yang pertama-tama. Udah, jangan pada ngomel aja. Mih, bentar lagi kan sekolah udah masuk. Ayo perlu beli buku nih. Beli buku? Iya, dari tadi Ayo kan baca koran, bukan baca buku pelajaran. Oh, jadi lu mau beli buku? Iya. Ya udah, ngomong aja ya sama babe lu sana. Tadi sih Ayo udah ngomong sama papi. Kata papi gak punya duit. Tuh kan? Lihat. Udah kagak punya duit aja, masih nyuruh Ayo pulangin di dompet. Bang, liatin. Kalau si Midah punya keperluan, terus abang kagak punya duit, kan bisa pakai duit ini, Bang. Denger nih, Mi. Ngebeliin buku anak pakai duit haram bisa berabe tau gak? Anak bisa bego entarnya kayak lo. Iya, Iya. Ya, abang tuh kalau ngomong jangan asal ya. Ntar tuh bibir pindah ke belakang tuh. Sembarangan. Bang, abang gak usah gitu deh. Nih misalnya, abang kagak punya duit, terus ayah beli makanan pakai duit ini. Abang juga yang lahok makannya. Ya dikit. Dikit. Salam. Siapa tuh? Siapa masuk, ada kunci. Pogaye. Masuk Pogaye. Adik apa kok? Kok tumben-tumbenan malam-malam hinggap di rumah ayah? Ih.